wa daula ya ntsi. Nimwambieni eza sababisha ni ndrini, ye ngudja yadjikurubisha ne mhuu wa daula, yakadjana ikao ngu utajiri, sheri shinu mawu. Baadhi za ndrongoo ngizo zindji, uliho nde tarehi ya ntsi. Ngamdjo djuwa mwise masuala hanu, uliho ndo mlawo 2002 hudja 2006, na ulawa 2006 hudja pvanu. Ngamdjo djuwa mwise masuala yao, ngapvo zamishi hao, ngapvo zamishi hao wa sharia, omwenyewa wahe ze accords za Fomboni, izo zontsi pia, ngamdjo mwise masuala yao, bali hena masuala ndo kaza muzise, rangu nde tarehi iyo, e ngudja ngo tayari ya munishiani, ili zike mbeni ufuhanu dju ne maranya wa Komori, sho muhimu ndo udja nimwoneseni, eza bari ndrini, ngudja wadjitamka leo, warenge swafi awali uhusu ze campagne présidentielle, wasoutenir e mhuu wa daula mdjana, Azali Assoumani, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai. Ndo hai. Apvo ngaridjo ringa mndru tarajia saa ngapi, au dakika ngapi, mshinde mzimenyora, ze matora moya hanyu, mzimenyora, owarishiliao. 45. Barakallah. Apvo ngasina dakika 45, ye mahadisi hatru. Barakallah. Naam. Abderrahmane Ahmed, journaliste indépendant. Bon, mi nga Maradzi, maradzi. Abderrahmane Ahmed. Ayam. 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 Alim Pétrole. Sur les Nukta FM. Jabal FM, Salim. Nukta FM. Nukta FM. Saba point FM, muhimu. Salim Jabal FM. Nukta point FM, hein. Point FM. Nukta point FM. Ngasi yapvo, ushirike. Ludje la ville. Nne, na nne, na nne. Ludje la ville. Maji, maji, Ludje. Inshallah. Ewa. Kwanza, huit, huit, huit. Laba lamba le ludja dzima. Ile ludja dzima. Ewa. Amma, ema ludja ya hojo kamzawa. Kazi zingalawa, hojo kaya, sunfunda, inshallah. He ordre kili ya mzubaba. Ngasina Ayama, RTV, Faisal Sule, na Salim. Yapvo ngarendea he ordre iyo, e namna ya Ok. Kwezi bwana rais mzamani wa she isiwa sha Ngazidja, mi ngamina suala dzima bahi, hauka ngawe na mwananyaho mwandisa siasa randzi hale, na Shekali wa Bakar Kassim, juzi haka harumwa ye stade Ajao, hunu haonesa ukaya, nguparo, wewe mwananya, mwadungana randzi hale, utrawe baho ka pvanu hudja harumwa mndru wa ndrabo, wamwangariye, baye dodo harumwa Ezekiel. Djandza ridjuwe li kalima ilo, wadjitamko namnadje, holiho ndizo ya zonesa. Salamu alaikum. Salam. Alaikum, Charles Kalika Tafasi, Ibrahim Madamzi Ayam, RTL. Mze Sule Abdelbaki, kahutsagulwa raisi wa lesiwa la Ngazidja, harumwa ye manda ya mwando ya Colonel Azali Assoumani. Wandru wahisi ukaya hama huono utungu hakuu harumwa wo mdungano wahaho na Azali, ha sura yahe raisi wahe lesiwa la Ngazidja. Tsikandza nidjuwe mpaka ndapvasa inu, eza badiliha hindri ni, wo aminifu ngo ndapvi, hata leo uparao wa Komori, washangiriao ye parti yahaho, ili wadjunganye na Mze Sule Abdelbaki, wadjunganye na Colonel Azali Assoumani. Le suala lile la pvili, hukaya, hushemelezeza hakuu harumwa mabanda nuno ntsi pia harumwa le suala la ze hutwamu, ruhusisha ye accord ya Fomboni yakaya hantsi, yakaya mwe hantsini. Wanu wambao yokaya ye accord ya Fomboni, ani, imenyewa, kaitsi baoni, ye baya, ye parti Ludja ngwakubaliyo kaya ye accord ya Fomboni, kedjakaya mwafaka, ye ndiyo ni, sharia sha, ye shindo sharia sha unezi. Voilà, وما توفيقي إلا بالله. Que ce soit les Nukta FM. Namdje ya muhudja. Accord ya Fomboni, inda ihantsi tournante. Tournante ika baina ya hezi siwa, zirume hama ha mitsanu, ha mitsanu, de pasa mitsanu, sanda djafanya mitsanu. Wakati yanu, hasemlesha rasha nyumeni, Ngazidja nge ndo warume maha 10. Ndanyi kudja na mfano kaya, ngawadjoka mbaraka, baina ya hezi siwa zo ziraru, holiho ne tournante, ni namna ikao ndo. Suala lini ngamtsandredjea, harumwa wandru ka wadjundra ho prison. Ngamwona ma wandru wendji kamdungana na masiasa, minu Sambi, Barwani, ngwao prison. Suala laho liho mze Sule Mbaki, raisi wa hikima ya siasa Ngazidja. Eba ngo amini ukaya, wale wafungwa ha siasa, au wafungwa ha zitrendwa za kifujari hama ndrikao mahakama watowe. Naam, Salim Abdallah, Jamal FM. Tsikandza nitsukuye omkataba wahaho wakadungana we na Abdallah Azali Assoumani, waliwo mdukuru yaho, kaya mdungana sha dja wisha mwa pvandru yo sundjayi. Suala la pvili, tsikandza nitsukuye ukaya pvale kudja mparo ruma. Sha hama sikifu kudjesi uha, baba nu holiho mkombe wahayo, kati yo mtsandzani pvale kudja bahi. Au baba nu ngamfanyao réserve djizo Azali yafanya, hau kupe dukuni, hata usiku mdje mtenge ntsini. Ehe, ngele la soya wena, mtukufu Hassan Hamadi, pvala bahi. Marahaba mendji. Wanama, unu mkontsi wa bahadisi ngasina ma tangaza habari, ndasi mbani, ndasi dudja. Tangaza habari, ndari bongo ebeti. Bongo e, wa masuala, wandru wane, wazitamka pvanu, ha masuala manane shenda. Ngamdjo djibu, wanama ngwadjo djibu. Na huo mdjanu uzazi wahe dudja ka ngamdjo mundra kaya, fadiki dzima. Oliho si wandza udzima, si wandza ndrongoo ndzima. Ha imani ka ndrabo na kweli kasi udungana. الحلال بين والحرام بين. Baisi wahiya ndrongoo zongo fanana. Yapvo mno sote, na nisi zangu ne mwana mashikali, ikao ngamnyenyezo, ntsudjibu shehadi. Haka mkadja djo nisifu, nikanidjabu lo mwambia tsonga, tsohamba, tsundo, tsohamba, marahaba mendji. Enamna hangu na shehadi, yalelwa ni ya basi kuhusu siasa. Nalelwa nani mdru ye siasa. Wakezi mbeli wa siasa waaminiana. Yaishe kwadjashinda wahundra yezi wakati mdzima. Sha undjia kamwe siasa. Abasi jusu ayusia. Elbak ona shehadi wo abasi. Na wo shehadi wo na Elbak wali mdja. Karidja na farka, ebongwe. Tsandza nimakinishe, owandza kashahidi handapviza, wabisiza uka kadha kadha, ukaya, na mrentsi ze twabia mbi za kihanyu, na mrentsi za kihanyu, ndo bahara ndjema, wishauri ndjema, haka haonesa. Ukadjo taradje ngenda inare, dja wakati zamba funguni, lele twala mola hangu, ngamwomba Mungu yadje kabe kweli ndio bana. Eke dudja isiduku makati ya pvira. Mkerabi, djibwe namna iyo, apvo na mdjolo ke djabula ili hundru, ali hundru. Eke le dudja lisiduku maha mindji. Naam. Lazima, o wakati kao, ramba ridjitolea ne Ngazidja. Rizalisa wana harumwa Ngazidja. No karidjana sirikali ya Ngazidja. Ikaini pvanu mndru apvira kahiwona. Leo ngedjo nusi hantsini, ahula sima ike kishanga. Aka ngari aminiyo la décentralisation. Ngari aminiyo uwatwani. Emivurano yatru ndasi na Azali juzi. Kaidja paro kana sibabisha ukaya nga e sirikali ya Ngazidja, ngandzao ikutuwe. Sha kinyume, sirikali ya Ngazidja wakati wa mze Sule. Ikao yenda ka katiba ngidje izalise ile dudja, dudja ikao asli. Handa, udja Mwazidju, mimi mwongozi wahe dudja, dudja ikao leo wandru walo pvanu, ngapvo mndru waka FD, ngapvo maswalihiste, ngapvo ze tendance zaka harumwa isirikali ya Ngazidja. Warambila nda nkweli wabaki pvanu. Apvo, uwo ndo djina mdja mdjundjo wauzisa, mka mkubali no ndru wala mredje dingo likupa, zo tsi zahangu, hauka wandza ya kisiasa. Wamba siasa tsi utizana adabu, siasa tsi usafihi, siasa tsi unafiki, siasa tsi uhamba ndrabo, siasa tsi khiana, sha usiasa, uwezo wa siasa, faliki za siasa, faliki maendeleo, mpango mwema wanadamu, wanadamu pvwaho walili waishilo. Yapvo sisi, si uhamba ze ndjema, rihabili ze mbi, he namna ralelwa, sha ritsi, kazundja zimboni ya ula kuzenu. Edudja, baada Wangazidja wamba la, bo dudja, kamtsoke ne daula, na misamihi pvatsi kweza. Ekomori, hauka Ngazidja inu, inu ya Mwali, inu ya Mndzuwani, inu ya Maore, djapvo riamini ke ye Ndzuwani yo ya Mngazidja yo ya Mwali Maore. Epvo ngo, eka tsi hutubiya wa Komori haki, na iyo nde namna lazimu rihutubiane, na iyo nde dandzi la haki, rangu hula ke tundele. Ye ntsi ya haki, ratumika ni mfano wa izo. Baada hunu, eze ndziya zibaliha. Hau mapvo mwelewano wahe sharia ushifasiri, ushitafsiri. Sha huliho pvala pvwaelewa riwadiana. Sio nda hatru kashela Maore yatsahe msharikiano. Ame maendeleo ya shisiwa shahatru. Isana rikena ishe wa Mwali. Eraisi aka mwe shisiwa sha Mwali. Isana rikena ishe eraisi aka mwe shisiwa sha Ndzuwani. Watsifanya msharikiano dauna shisiwa sha Maore. Na mbeberu, au na mtawalifu. Haukaya sisi karitaka ufanya mkataba mdrwadjina, sha rikina ya ukomoro wahatru ze dhwamana zatru wa madhavu, rika urwadiana no endana ya pvwadzima ndasi na Mwali Bakari na Fazili, he ntsi, he maslaha ya he ntsi. Eka ritalifikana djana sina Azali. Iyo mantiki. Iyo haki. Iyo na kisiasa. Eka rirwadiana leo ndasi na Azali. Karidjarwadiana uka Azali ngena yezi. Rirwadiana ukaya Azali hadjitamka ya uhifadhwi ye nation ya Komori, ya utsangano Komori, na faliki ya maesha mema ne ntsi yahatru. Ngaridipva wontsi basi baada hamba, na urema kotsi, na hadjiku ze ngawo yazipvuwa arbe maha mili wa nusu, tsena mfanyo bombeyo, kama bo nguna bariki, nguna djani, heni mwana Mkomoro, udjwamba ngwendo vundzini, eka nguredjea harumwa ze dhwamana zahahe, yafanye dja Colonel Azali Assoumani. Izo tsi zamba juzi Fumbuni, ngamzambo hadjiku. E hafanya. Juzi Fumbuni, zamba Azali woyi, maha mili yahe inu, hadjishindi waye. Yeshindu pvaki hatru mndru yedjishinda, wo mndru yadjizingamanya. Akapvo haredjei dingoni, tsiwe na mayo. Yo tsi nde lugha yahangu. Oka hadjishindi, haka pvanu. Oka ngamishio wa siasa ndrongo kazi la projet zahatru. Wanama, watangazi habari, nimrishiliyao, mze Swilo Katayi raisi wahe Ngazidja. E Ngazidja inu ikana ye projet yaheze pare zafanyiwa juzi, na izo ndizikabila ntolwa, ba ndjafanya ze pare. Esha tsongeza na tsuwotewa, Abdulwahabi yatrende yahimilwa nsambi yawotewa, tamaa yaho wa Komori, uka ngwadjo udjo wafanyize pare, eli pvaka tsushinda zifanya. Ntsumwambiani pourquoi. Ngamzidjuwao, ndo tsila mnafungana na Azali. Hauka pare ya Madjoma, Dimani, yo ndje ifanya mapesa ya daula. Ifanye tsaba mwili hatru sisi kala Ngazidja. Na ye pare ya Sanfili karidjafanya ha msaidiyo wontsi. Rifanye himsa pvamwedja sirikali ya daula. E pare inu mwadja mwanipva yo bo Wakomori, mndru ambe nde pare ya Elba. Kaidjatolwa yo bo wa mapidje ya isiwa. Hadi ukatadjiri. Yo wanama wanu, wakana sirikali ya Ngazidja, yo wakubali uka ngaripari yawe Ngazidja, irifanye tengezo lahe Ngazidja. Mzitoleko wendji waho tsi djo ndiko djalibu. Wala Hassan Bunuliwa, apedja monde. Conseil Said Abdou, wa hakaka, eza hangu, nguno abariki baba na nakanafa, wandru wa uzonele pinda, riredje itiliwa. Shona makodjaliwa. Wanama, epvongwe, eka rengele picha la hezi nga umbili, ndraru, nne, ntsanu, ndraru, mfukare, uwa wazangu, tuto uziwaza. Zafanywa na mamilinu, ikubali ye lugha ya Colonel Azali. Une nation, une vision. Ngarelewa kende namna ulemengu wendao. Ewambao Azali visionnaire, ngona haki. Ukaya, juzi nga Mifumbuni, tsamba, shefu Bashidjayi, apveshelea wao, ngamdjo mkala radhi eka, tsimbulitsile ngaona tone, akande namna, shesima shedjaya, shotsodo kuba, tsile namna iyo. Yapvo pvanu, lazimu siku ya leo nirenge nukta ndzima, ninanuwe, mwelewe mana na vumbuwa, Président Sarkozy, ne hamu yahahe ya ukaya ngwandzo avotewa, ili yahitsi daula Farantsa. Tsi ndipvo, yendza ngu décentralisé, iko tsi ndo mwono wa haki. Sha, weni ngo yapvo, sha tsi ndeze fadike ndeze tati mweza hao. Sisi ngari aminio ukaya emasiwa hatru kana ukuwa ngawo, ekaya Wakomori kwatwariana nako Wakomori. Ngandzao daula zindipvu ya Kikomori, ikane umakinifu na yakini ukaya terminé zihisa, zeha za kikutuzi, ibadiane wana Komori, weidhwamana ya dhaminiswa she isiwa nya fulani, weidhwamana ya dhwaminiwa bavu nya fulani, weidhwamana ya dhwaminishiwa mdji nya fulani, sha kapvatsi mdji, tsi ndo mdji kadha, weinde mwana mbado mwa hunu, sha tsi zolwa munu lasera, sha ike mwana ndo udjo rifayi, ndo udjo rikubali, ndo udjo rifikiria, ndo udjo rikoziza, ndo udjo riwania. Nake mo sud, nake mo nord, heni pvahanu, owenyi le bavu ilo djwamba weya lazima kameri, lihasibabu faliki, nambe ha ndjema, yake mwana wahe le bavu, ne ntsi yahahe, epvongwe. Tsidjibu hatsi mle namna iyo, apvo mdru ndingeje ikatsundu nafasi. Sho wanama pvanu tsitayarisha pvao, watsange zaho fikira. Ambo omva uwo, na umnika numakinifu ukaya, mdru yatsiliye suala itsoka lo msi ya kuzisa. Nehe namna tsoka handza. Ake maleze hatru, baishe huweza, ledjili dja ziro, baishe huweza, urumia kalima ziro, ngadjo yelewa kaya, pvala huandza mbe namna kadha, bihudji mbe namna ikao nda kabla zimu, ye kalima dji. Ngambe itsuwa wanama wadjibu pvayo masuala. Sisi tafuta, le fungu la le suala ko, ndaya pvayo, la masuala kabla ya usisiwa, ndo kausoma harumwa picha ndzima. Ukaya rani, wadjina, wuyuzisa, ukaya pvala djana dje, leo dje, ukaya wahisi, wakati kauri hini, rikabili Azali, nambao Azali, leo rihini, ngari usuo, harumwa politiki kauri ndani ya FRK ngiyo. Pvala namwelewe ukaya, wakati constitution ya 2001 yakaudja ifanyiwa, wakati yo sisi, riongozao parti mdja pvasa, rika harumwa parti ambao PCDP Djamnazi. Wakati wo ika kinyume, parti PCDP ika kinyume ne sharia shila sha 2001. Hauka rika wona ukaya, e masiwa ngendo ya tsambazi. Sha madama Wakomori wakubali kwa shinde sharia washitsahao, yapvo, kuna mdru wa kudjitoa mdjini hauka ngapvo mwamba nafasi ya demokrasi, wendji haki wakokana hali. Ridjihundru, madama shila sharia shikaudja shende se Komori, rindjiya omtsandzani, rivotewa e président wa mwando wahe she isiwa sha Ngazidja, ulawana ne constitution 2001, emba. Pvala sisi, karidjaka umana na Azali mwili, kauri Azali katsumtsaha djabu. Rika ushindana na Azali, hasibabu de constitution de 2001. Yakaya hantsi mishindji yaka haina isiwa ngwandzo wakane djau, wakane djau, wakane djau. Izo nde zaka urisababisha rigabili harumwa siasa ya rakaniwa harumwa lesiwa, rigabili siasa yahe umoja wahe masiwa, ili wandru washinde waone ukaya, pvala ngazo ritafi sharia kamwe shahamba, ngamdjuwa weza hamba sharia isho, pvakaya raisi wa isiwa, pvaka ministre wa isiwa, pvaka député wa isiwa, mimi tsivotewa député wa isiwa. Halafu, pvakana ndrongoo zindji, zaka ulazimu zikaye harumwa she isiwa, ezi yaka wakati ula, 2002, ya hadja, yaani Azali, waka wazizingara ha nvu ike kazisimu. Pvatsu zika ushindana ndasi nao, hasibabu de ustehi, e sharia, ehe shahamba. Yapvo, sho nde shaka utsongeza, djana, rishindane, ndasi na ezi, yakana Azali. Shila, ila question, ila suala, la utarajamu sharia shahamba uka ngodjo kana djau, halafu rika utsahisho ramba ka, ngamdjo kana djau. Sha namwelewe ukaya harumwa siasa no Wakomori kwabadiliyo fikira. E sharia isho baanda rishiwaniya, rihantsi mishindji harumwa e Ngazidja, haukaya wakati e paki yavotewa na Mwesheleni. Hata sirikali kadjatowa e mdjo kandida uwe e raisi wa she isiwa. Na Mwesheleni kwa wakati uwo, riwadjiri ye nyumba ya CNCAF. Na pvala ola mdru yavotewa. Yaani, sirikali ya ula wakati ula ihara utowa makazi yahe raisi wahe she isiwa yavotewa, rika, harumwa iwadjibu, riwadjiri ye nyumba ya CNCAF. Iyo yapvo, apvasa iyo madrasa. Yapvo harumwa e nyumba iyo, ndo mahala ranisa, uhandza riwaneze bwana za utarajamu e constitution ya 2001. Iyo nde shasababisha, wakati radjia yapvo, pvafanyishiwa roha miledjezo, rihundru mrodju, e raisi wa isiwa hende hakantsi mrodju, ila kedjadja djau, sha nde zila mbwana, zakandza zitulwa ndziani ha ustehi sharia, rihundru ele djumba lahe wizara yahe ulezi, yaani ino ambao apvasa ilo commissariat d'éducation, rihundru e nyumba ya Itsandraya yaka yarenga e wizara yahe ledima, rihundru ila apvasa ambao Ngazi Ngome, rirenge ye bâtiment yaka ya administration yaka Mavinguni, rirenge commissariat ilo apvasa iliyo yahe finance isiwa, zila ndizo raziwaniya ha utarajamu sharia, razihantsiza owangazidja ulawana ne sharia sha 2001. Baanda yapvo, harumwa ze mbwana izo, rika rihundru tsena, e redéchéance yahe ministre des finances, ukao, e waziri wahe finance wahe lesi wakati uwo Yunusa, haka ukantsi yapvo. Yapvo zila nde zaka urikutsongeza, rishindane ndasi na Azali, ndo utarajamu e sharia sha 2001. Ribakisha harumwa ze mbwana izo, rendjia harumwa ho recruter wandru hazi wa sirikali, pvaka gudugu, gubu, gubu, au kaya, e daula kedjaka utowe mishahara wakati ula, sha ze mbwana zi continue hata rihantsi fonction publique ya Ngazidja, na wangazidja ulawana ne sharia sha 2001. Amredjezo wa haku ili mwelewe. E sharia sha 2001, riroha harumwa yezi ya Ngazidja. Pvavotewa raisi Mdrwadjini. Apvo uwo nde yakana e jukumu yahe lesiwa wakati uwo. Yapvo sisi, rika uwaniliya sharia shistehilwa, sha Mungu adjaliya, harumwa wakati uwo, mivurano iyo, sha rishindi rifanya ndrongoo, rihantsi ndrongoo, na bamiza projet la pitali ya Sambaya, djau na izo nizipasa mdru pvanu. Apvo nge, isho nde shaka ulimanisa leo. E sharia, karitsi harumwa e pouvoir. E sharia sha 2001 raka ushindana na Azali, kashitsi. Shibadiliwa ni Sambi en 2009. Shirudi shironwa en 2013. Sisi karitsi harumwa ezi. Idja hundru wakati ukaya ze nyakati zinu, ngarendao harumwa namna indrwadjina. Harutimize le suala ilo. Emana hindri ni rahimilia ze ndrongoo zinu. Ndo ukaya o wakati e leader wahe Ludja yakana fikira ka ngudjo enda harumwa ze voti za urais. Basi, o wakati uwo, lezadjiri, wazee waka utsaha pvafanywa ze assises. Mngu namrehemu, Bazi Selim. Mengoni mwa wana yawaona, Hosoni mwa e mwongozi wa kisiasa wahatru, ngunambe Umuri Ali Mrudjae. Hapara Elbak, hamwambia uka ngandzo nyi wandru mfanye siasa, mfikiri mkontsi, wafikiri Komori ya maudu baada ya maha 40 ya istiklali. Hadjibulwa apvo ni Elbak ukaya mimi katsi hundru wa Komori waniko uaminifu ngamdjo fanya ze assises. Wandru wende harumwa ze hebe. Wangazidja wamba ukaya ngari aminio urumwa wahe Komori, riunike, au wa Komori, riunike Azali. Azali hadja, haniko urumwa wahe Komori. Naye mengoni mwa wandru waoneha no wazee wakautsaha ze assises. Hamba ukaya ngutiyo zila assises ziya. Yapvo, na mwelewe ukaya si katsubana na mndru, ngarimana na mndru hasibabu ndrongo, leo ngarishiliana na mndru hasibabu ndrongo, ridjihundru mwafaka pvadzima ya ufanya ze assises, rirenge funvu litso shashi, e parti Luja, hama ne ze parti zilwadjina, harumwa ze assises, rionese maoni yahatru, ikao rikana ya ukaya, rikane daula ndzima yendza nvuu, yeneziwao harumwa e mabavu, inikiwa wanantsi warume e mabavu. Yaani, un État fort, déconcentré, fortement décentralisé. Iyo ndiyo riwanda raka wiwani ya Luja. Apvo nge huli hauka ye fikira iyo, ngiyo harumwa ze assises, rilawa harumwa ze assises, ripvafanye sharia, hulawana neze fikira za assises, riwaniya ritrendziani e sharia, rivoti ze sharia. Leo, ridiro no kaya, ngarendo pvadzima ndasi na Colonel Azali, ili ze fikira zalawa harumwa ze assises, ikao sisi mengoni mwa wandru raka apvo ratsanga, djo wa Komori watsanga, riaminiyo e fikira ya une nation na vision, riono kaya, umuhimu tsi ndo tsoka uke yapvo, umuhimu ndo munda wandru watrendziani ze fikira izo. Ngamfikiri ha mukhtasar mufid, iyo nde shatsongeza djana rafurana, zinu rambao zinu nde zatsongeza leo rishiliana ndasi naye, nasi ngarombo Mungu kaya, pvadzima naye, ritsanganyihe, rihundre e Comores, ensemble, bâtissons les Comores. Donc, iyo nde shaka utsongeza leo, mriono kaya, katsi tengwe mbili, harumwa waniliya ye ezi inu, ike ho mihononi mwa Azali, hauka ngari aminiyo kaya ze fikira sisi rizi aminiyo, yazi aminiyo pvahe, ndizidjo kasa uwa entsi inu, irohe ningo hiketsheze ntsi za ho ulemengu, ikao ngazidjo falanke harumwa maendeleo mahuu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsandziha ha unyenyekevu ye masuala haya. Nane majawabu yakahudja tsiya yandziha ha unyenyekevu. Sha harumwa mandzishi yayo, ngapvo majawabu pvoko nge ladhimuo riyajibu pvanu, ukao wapvira kwadjawahi wayatekeleza. Ka muzise accord ya Fomboni ne constitution. Muzisa e accord ya Fomboni ne tournante. Uko apvasa inu, nyinyi heli mtafsiriyo, ngamwambo ukaya she isiwa sha Ngazidja ngadjo harumwa mahakama. Iyo nde heli mtafsiriyo. Ngapvo le suala lahe ma prisonniers, mudjiuzisa ukaya ni ma prisonniers politiques, au yanu ma prisonniers wafanya zitrendwa zitso za kisiasa, wafungwa hama nde heli mahakama wambao. Iyo nde masuala nadjandza niyapviriye yo mararu, mana hamwesheleyo hama, iyo nde suala la kalabaki la tuwira pvanu. Pvanu tsikandza nitsena nimuzise. Ninde muzisa, sha apvaha mumuzisoni. Hauka pvanu ngapvo accord na constitution. E yatrende ye mwananya yo ndayi. Ye mhuu wahe mwananya ndayi. Mi tsi mndru wa sharia. Sha mi mndru wa politique. Tsikandza nyi ma journaliste, hauka nyi ma polyvalent nyontsi pia. Mshinde mnidjibu mbapvi. E accord ne constitution, e sha trende ndashi. Hauka mi uona, heni wakati rihantsi yo mhuu wa daula, hau mhuu wa isiwa, ye ulapva amini, kudjostehi, ye sharia shendesao, ye Komori yakuu. Ye Komori karuma problème. Wana wa Komori watsanganyiha, wafanya zinu rambao accord ya Fomboni. Pvoko Fomboni, yo ika udja ha mwisoni. Sha wazunguliya harumwa dunia yontsi pia. hata nge waka uredjei Fomboni, wambe rikantsi pvanu, riwafikiana mwendo fulani. O mwendo uwo, ndo wazalisa ze constitution, ye rais, haina rais udjo, yalapvao na constitution. Kadjaparo lapva na accord ya Fomboni, ye ulapva na constitution. Ngarambao accord ya Fomboni na tournante. Tournante heni fasiriyo, iranganyiwa, ba pvasa inu, haina isiwa ika ulazimu shirume maha, na kusambe maha mitsanu ya zaku, basi ya mwara. Baada constitution ya revizewa na urevizewa. Iwaswili harumwa maha mitsanu. Ngamfasiriyo ukaya haina isiwa ho Ngazidja ngedjo ruma maha 10. Rilawa harumwa accord ya Fomboni, wadja assises, zatsanganya wana wa Komori wontsi pia, wakubali ukaya ngeladhimuo, wandru wende harumwa référendum constitutionnel. Ndu ya référendum constitutionnel iyo, wamwedjane ze nukta muhimu zahazo, wakubali ukaya kartsutowa ye tournante. Hahustehi ye mikontsi ya kikomori. Sha ngarirekebishao. Ye Mndzuwani ngudjodjuwa yadje Ngazidja yadje yapoze candidature. Yeka ngena maha yahahe ya aeshi harumwa Ngazidja yatru. Ye Mmwali ngudjodjuwa yende Ndzuwani yapoze candidature, yeka ngena maha ya aeshi Ndzuwani, he maha ya kisharia yatekeleziwa. Wanikiwe nafasi tsena ya hula président en exercice. Hauka ngamkubaliyo pvanu tsena, hasi sontsi pia wa Komori, nane dunia. Maha mitsanu, yeke undru ntsi. Eka ze projet raisi yazitriya ndziani, reka ye Mngazidja, reka ye Mmwali, reka ye Mndzuwani. Yatsuwahi yazitimizi, wanu wazikubaliyo ka zila lazima zitriye ndziani. Ya wanu ngwadjo mnike uaminifu. Sha iyo tsi fasiri ya ukaya, haina isiwa, ngwadjo udjuwa warume maha 10. Tafauti. Ye raisi, ngudjo kaha ufanya maendeleo, ya ladhimu yaendelee harumwa entsi yahatru, ngudjo djuwa, yanikiwa ya renouveler confiance, ne peuple comorien, hauka ngwa amini zo ngudjo fanya. Ma prisonniers politiques wana, wandru wafungwa wana ma prisonniers politiques, au ma prisonniers politiques, bo Dudja. Si tsi djumwa mahakama. Yentsi yinu, na mkeradhi, nimtafsirizeni emana ya Dudja. Ba heni udjuwe mana ya Dudja, yapvo hata le suala ilo kadjadjo uzisa. Litsi ndala Dudja lalaho baharini lipveyao, na ilo lilo e population walirengao, na ya watu isi djo. She mana ya Dudja, inu dynamique unitaire dans le développement et la justice dans l'alternance. Yapvo si wandru wa ustehi sharia. Kapvadjodjo hudja mahakama ya hukumu abudu, holiho ndeze épreuve walo nizo. Wamba ka emndru woyi, woyi mwidzi, hau woyi mndru ahitswa, holiho ndeze épreuve walo nizo, udjambe asheba, miseme izo mwafanya izo ndrabo, yapvo sisi, ngasi ho ntsini mweze sharia, shatolwa ni mahakama. Wassalamu alaikum. Watukufu watrangazadji, salama na amani dju yayo. Ze shukura zitekeleziwa. Udjibiwa bora mwanani zitekeleziwa. Ngamwendeleo harumwa le suala mdzadze. Hau ye masuala mdzadze ikao ni maranya wa Komori. Mahsusu lo wandru karibu na Dudja wakouzisa harumwa emidjini. Ndja pvanu wadja utsena mruzisalo, emajawabu yatolwa ha windji, mi ngamwendo ha ujimlise majawabu yao. Eswala mwaruzisa likantsi harumwa ze accords za Fomboni, harumwa e constitution ya 2011, 2001, harumwa mdungano wa El Baki na Azali avant, omani wahao, harumwa mdungano wahe na Azali leo. Bahi, hautsaha ntsiredjei harumwa emaelezo yatolwa. Pvanu eka mndru endo handza kentsi yatunde ndrongoo la kalima la vision, lamba ukana ihana Azali. Hakika leo mndru adjo ihundra uka e vision ika. Le twaifa lika uvilili dju. Mtsambalio. Bahi yapvo haina dalao la hula. No le twaifa like pvadzima. Haina watwaniya ilazimu le dalao ilo nalikane sibiri, nalidjibe, nali bora, ye daula ike pvadzima. Azali, e madhumaniyo yahe, ndo uka ye daula Komori ike pvadzima. E mana inga kana fikira ya uka e daula Komori itsambaliye, baanda yafanye mapinduzi yala, c'était l'occasion ya ubuliwa Ngazidja, wawane na Ndzuwani, wadungiziwa Ndzuwani, masiwa yatsambaliye. Sha hahundru taratibu baanda ye Komori izunguliya harumwa entsi, e mabara piya, hautsaha suluhu ya kora Fomboni ifanyishiha, Wandzuwani warelesheha, ngaritsahao mwanama Maulida zitekeleza, ngaritsahao raisi, ngaritsahao madéputé, ngaritsahao gouvernement. Wakubaliwa ze ndrongoo izo piya. E mana hindri akaukubali, akaukubali, ya uka, eka izo nde zidjo usongese daula ike pvadzima. Bismillah, narizikubali. Akauzikubali ya mara pvili hindri. Akauzikubali ya mara pvili hasibabu, owana wa Ndzuwani waka hunu, waka kinyume no ukutuzi, ze famiyi zahao zimenasewa uka eni udjo ndo wenda kinyume nizo e famiyi zahanyu zila hunu ngarizilazo na ndzaa. Wana Ndzuwani wabaze hanyo zahao. Epvo nge e vision yakanayo, narikubali, ritimize tournante inu, rangalie udjo hudja, eka udjo hundra uka e tournante le dalao nde lila, hau eka le dalao labaliwa ne tournante tsi nde lila, wandru watsahe dalao djendwa dje. Bahi, Maulidu, mwanama zitekeleza apvo ka, kabla yadudja huzalwa, sha Elbak no wandru wahe waka kinyume ne constitution. Hasibabu e constitution ila, ila constitution ya ukutuzi. Wa amma, hazila conviction, uamini sharia, baishe shi, sha Wakomori wamba sho shema washivoti. Yadja yaundriha uka, yeye nde yahamba ukana ngebidi ustehi sharia shinu. Ika wadjibu yashistehi. Pvahe Azali, haila vision yakanayo, ya ukana ndo buliya haku autonomie large apvo kapvatsi ntsi. Hasasanyo mkabaya nde mana ikao harumwa e constitution yafanyiwa iyo, ze sharia wo windji wahazo zipveho harumwa indru shambwao loi organique. Ili idje ipvenuwe namna ya utsohundra ndzia rihifadhwi wo udzima wahe masiwa. Sha kayidjapvenulwa harumwa shila sharia mkuu. Epvo nge ukana ndo ndzara ngalie randzi ndo mwando, ra Elbak, ra Azali, wanu wandru wakana fikira ndzima ndo udzima wahe masiwa. Wadja leo, Azali yahundru e bahati uka, yende yadja ne tournante. Leo Wakomori tsena wamredjeza baanda ye maha 15 he tournante ihisa. Ahundru e bahati ya sa tsena. Mwenyezi Mungu amnika bahati. Owazee wahe ntsi inu wadjamba kana narifanye mtwalaa wahe maha 43 ya indépendance, rangalie za ufanya. Ba mtwalaa wo nda ubala nukta ndraru. E nukta ndani, ndo wakati rakandese ntsi ha parti unique, yo nde Ali Swalihi na Ahmed Abdallah. E nukta lili, ndo wakati rakahendese ntsi ha démocratie. Wo ndo wakati wa Djohar wa Mdunga. Ye nukta raru, ndo wakati wahe tournante. Wana Komori wontsi pia eni yakahandza. Eni yakawona ka umtwalaa wo uka muhimu. Hadjihundru harumwa umtwalaa. Hafanya umtwalaa. Omtwalaa uza marunda ukana ribadili e sharia mshindzi. E sharia mshindzi shibadiliwa. Shihandza Si ukana rindjia harumwa daula ndzima, idjo usitehe mishindzi ya he tournante, shauli he tournante ika 5, mana pvala harumwa constitution handani. Ze accords za Fomboni ne constitution. Kayidja préciser uka ye tournante inu ngedjo bidi ifanywa nkado ndraru, nkado nne, nkado ntsanu, kayidja vumbula pvahanu. Ikele opvanu wandru washania, baadhwi yafanya maha 15 da. Ridja rihundru uka, omtwalaa wafanyiwa. Warenge mna funvu harumwa e parti unique, warenge mna funvu harumwa e démocratie, warenge mna funvu harumwa e tournante, wafanye sharia sha nyumeni shi. Sharia sha nyumeni ikao, omshindzi wahasho. Ndo wanye amani harumwa entsi yahatru inu, ndo mkoba dzima wahe masiwa hatru. Mana ye hakika. Ngapvo wendji wadjuwao ukaya Wandzuwani kwana udjuwa wenshi pvetsinu wa Ngazidja na Mwali, Ngazidja kwana udjuwa wenshi pvetsinu Wandzuwani na Mwali. Eka rendo wenshi mbali na mbali, ngaridjo utaabiha. Mana hamna mfano mtiti, Wandzuwani ngwaone biashara Ngazidja, wahule zindru zahawo ngwatsaho zihulwa, Ngazidja nde uhulwa. Sha pvaye Mngazidja ngena mashuhuli ya, ngena besoin ya zindru yahule yafanye mashuhuli ya, Mndzuwani nde umulizo. Donc ula udzima wahatru, ngo mshindzi wa ushinda rendese ntsi usoni. Epvo nge, le swala ilo, ngamwombo Mngu ulawana ne madjawabu mararu yatekelezwa pvanu. Nehe namna nakaulidjimlisa ya ukaya le dalao lahe ntsi yahatru, ndo ufanya udzima wahe daula yahatru, rende mbio zaho daula yahatru, bahatwi yahe inu ndjokana. Esuka he masiwa yanu, yafanye namna ya ukaya, yahundre bahatwi yarudi yapvwatulwa tsena. Epvo nge, ngariniya hosoni mwa Mnyezi Mngu, ike woyi, rimvotiyao leo, raamini uka ngena vision ya ubadili entsi inu. Mnyezi Mngu amnike ushindzi. Nanyi pvanu pvo wanama wa Komori, na nanyi ma journaliste, ndasi sontsi, yo ntsufanya distinction. Ngamwona we makandida wontsi piya walio pvanu. Nahe makandida wontsi piya, kapvatsi kandida rambiya barnamaji yahe. Azali nda présenter barnamaji. Sha ye makandida wontsi piya Azali abadile constitution, we msongaji, we mfanyaja, we msisaja. Kurambiya ye barnamaji, namna ufikiri ubaliye Komori harumwa ye maha idjao. Emana randzi ndo wakati wamba kutswatsaha ye référendum wadja pvanu leo, apvo kubali la référendum. Epvo nge rambiye programme ya. Ridjo hwima rifanye comparaison baina izo Azali yahamba nizo wahamba. Haizo, wanama pvanu wamba ukana ntsi rohe haku, harumwa maelezo, sha haina wakati mlona ndrongoo za changement harumwa ntsi inu, iyo bayana nkodo yadjiri, na si ngaridjo uka kapvatsi djo henda usoni harumwa ntsi inu pvatsina changement ya twabia, changement ya fikira, changement ya constitution, changement ya mwendo. Na rikubali risaidiliane uka tout changement demande des réformes. Weyamba kudjo zifanya, na rimsaidie. Wassalamu alaikum. Oh, ngam amini e masuala piya yadjibulwa. Baishe ukaya, ela, omdru Manuel Bakna Sana Madidja na Ngodje, na mkeradhi, ngamdjo djibu apvo lenda. Leo pvanu, shaka ntsuka mwandoni wa helese wa emadisi ya. Na ndele suala tsuka na twangwa, ngamna kinu kayindwa ngo tsinzo mba. Hasha, kama kinu ngamdjo ndedja kwa halo, insha Allah. No tsi ndo luzisa sha utsaba. Na nendelee, na kumshile yanu ikosi, ama masuala sa. Ok, Ibn Muhammad. Ngasina 16 minutes zabaki. Sur les 45. Au. Naam. Mimi kama suala, nakandza nuzise. Faisal Sule. Faisal Sule wa Nukta FM. Mdjiya haku omlungano wahanyu na Rais Azali, na mlungano na wadja ukaya, na mlungano na Bibi Siti Farata Mudin. Kandza ridjuwa harumwa makandida shenda, ka wendao harumwa ze ntsaguzi za muhafidhu. Ze bari nyindri mwatsaua Sitti Farwata. Eze ndrongoo yafanya hata leo yedudja. Mumfanyisa usawa na Azali hau dunga nda yina yini. El-Arif Djumwa, RTV Mbeni, na suala mararu na wanda yini. Tsikandza nidjuwe, ukaya emaha mine inu, awo wandru wane wapvira pvanu, Ngazidja iduzuha hakuyu, haswatan Mze Swalihi Albaki, Abdul Wahabi, udja woyi uliyo leo. Tsikandza nidjuwe. Tsikandza nidjuwe. Ye harumwa zinu wezo pia eba nwe wapeunda mwedje, harumwa etabu ndo Ngazidja, ende raisi uliyo au ndanyi mwaka utawaliya ezisiwa za Ngazidja. She isiwa sha Ngazidja. Suala la pvili, upande wa candidat, Mudin Sitti Farwata, Mze Abdou Soulé Albaki ukaya président she isiwa sha Ngazidja. Tsikandza nidjuwe heze dhwamana wakanazo harumwa le pvandza lila lontsi. Ye ngiyo faswaha ho Ngazidja wahatru, awo wakati udja ukabidi Mudin Sitti Farwata, awe Ngazidja tsendelwa ni mdrumshe heze dhwamana wakanazo, no mahala wakahenda. Suala la mwiso kamba ruzise pia, sidweshiya mna slogan wahaho na Mohamed Ali Soilihi, kuhusu ye ardhi ilo le djumba lahe mahala pvaha, tsikandza nidjuwe, ye ze ndrongoo ziladje, ye pvala, tsikandza nidjuwe dossier ila. Bese tsikandza nikaze suala la mwiso yapvo. Ewa. Tende, tende, tende. Ah, kanga una, ah? Amina. Ah, Ibn Muhammad. Ashe. Ashe. Ibn Muhammad la Gazette. Ngapvo question. Ok, Ibn Muhammad est journaliste wa la Gazette. Alani, amwingaro wana amela Sitti Farwat, sha mi ngamwendo kidini, ala ukaya Maulid Swalihi nge yapvo mndru wa dini. Mtrume hambe ukaya, auri parwa ne FNJ, wamba kwa soutenir pia, badi mwanamshe, auke dini riharaza ndrongoo fulani. Ye dudja, Mze Soulé Albaki wambo dje harumwa le suala la dini no utawalisha mwanamshe olio zawo. Maulid Swalihi tsikandza précision harumwa ye namna wadjeleza. Ya ukaya 2001, ye sharia mshiharaya bashi kashi. Halafu mdja mkaufanya opposition hanyu na Azali ili yatwabike ye sharia shi. Heli nelewa. Shila sharia mwashihara shavotewa. Imma mdja. Halafu Azali hahara atwabike sharia shi shila. Nyinyi ngamwendo mbiyo sharia shi shila shitwabikewa. Ehe, halafu shinu lelo, amono kasho shema. Ehe, apvo relewo ukaya, sharia djana shi, na apvo mwende, shitwabikiwa. Kutsono ka, hamapvo kamtsi maklera harumwa ze ndrongoo. Voilà. Wakati ubaki ya 16 minutes, déjà, mrenga à peu près, ok, ze 11, ze 5 ou 6. Oui. Amke ravi. Na mwamdjwa ni saheli suala la mwiso, inu daula. E daula hindri? Mndru mdjo djihadaya. Eka hamba daula mwanadamu. Waidji. Daula, ipvatsina misindji miraru yahayo kapvatsi daula. Daula nde mwanadamu, ne ardhi ya isho djumuiya, ike milkiya yahahe, na mpango ulawana no wanadamu wala, uwono uhayati waho no mkondo wahayo. Yo nde namna sisi wa siasa, ze madrasa rasomeya, radjuwa ye mafumu ya daula. Basi, re mwanadamu, eka hundrana ne ardhi kapvatsi mpango kana maesha. Eka mpango uparahaniha, e mwanadamu kahitsi, apvo kaudjodjo parahaniha mwana djo no mwanadamu. Eze mbili ze parahaniha ardhi kazitsi, yo nde Palestine. Ngiyo daula, yo ardhi ya ringa ni Myahudi ngeyo. E daula Komoro, ngasamba uhadjiku, ne shahidi wa handani wahangu, nde mwana mabarwa no pvanu aliyo. Akaonde wa siasa kako hangano mabangweni, hata ridje sharia shivotewa. Nguna djaliye barwani yafungulihe haraka, insha Allah Taala, ndjo musele suala hili. Ka wanu wa ubushimira ko djidja fungoni, tsimwambe daula maraisi mane, na singa sina miyombwade ilo kafa boliwani. E kun fayakun, idjamba tsandza ndjandza, Elbaki ndo ndo arumesha resho handani. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tsi shihifadhwi, Tsishizitehi na ngamdjifahari kati kwangao, malgré udziro wakaya. Naam, harumwa ngwana ndziro za mwelewano rirumie sharia. Tsamba tsifanye mabari, hau shashi. Tsidja wana shiwinaya, hazini, wa kingazidja, he sirikali ya Ngazidja. Ririthishiwa, ha nvu ha mwelewano, ha ngwaliyano, majumba yahe daula, yabaki sirikali ya Ngazidja, wahakadha ntsudjirépéter, ili ridiko wakati. Sha mwanama la gazette. Eka hwandza ze fikira ikao ndo za hantsi. Kudja zandza. Kutsina haki ya uka kuzidungu. Endziya yo ndzima ushinda upvere, leka uredjeye wenye ntsi, wabadili sharia. Yo nde namna Sambi yafanya, izo tsuka handza hatowa. Sambi sha pvanu. Yo nde namna pvatsu leo, ratsanganyihana ni bo mwa Komoro, ritsanganye ze fikira, rirakanizo, nizo mdo nizo, ribadili sharia, zidjiri. Ebo ngwe, hakikatan, eka ngari aminio kaye ematangazo, yani yo udjuza, yo uadimisha, hakikatan ngwelewao ndro, uka elba kakani haki yasihe, nana pvahi Azali ka ukamba ka, yalande maslaha yahe daula. Eka tsifanya kadha, e daula djodjo mohwa. Enge, yo nde namna kanizo, sha rika hundra rewaliyana majadiliano yahatru, hata mfano, ngamdjo tseha, ngamdjo amba sabu zizi pvanishiha, omvurano wahe sirikali ya Ngazidja kati ya Elbak na raisi Azali, harumwa Azali. Sabu warwaliyana heni mwezi 25, wakahundri pvanini wandru hazi wa sirikali, rawa isiwa, rawa daula. Hamani za Komoro. Sha izo kamtsueleza, kamtsidjudjuza. Wakomoro, wananyasi, ngamwelewao ukaya mimi ngamombo hili. Usilamu kaudja haramisha mwanamshe atsifanye hazi. Ne eka hamba wandru wa kadha hadithi kadha amba ka walla amrahum imraa, yo nde riasati daula. Uwo mkinsha bese président Elbaki djana wamba ka président. Neze hutomu yakanizo. E sharia sha daula leo. Leo ramba ngandzo daula ndzima. Na uwezo mdzima. Basi ye daula nsindifu ya Komori, ze dhima zahe daula ndziro ngizo na e daula. E gouverneur leo, woyi mwanashi wahe daula, hamwe misindji ikao, aka e siasa jimla daula, ngayi tracé wao. Ne daula, na siti tharwa. Mimi, tsizamba tsina juzi Fumbuni, tsika mi mkufundi wahe wa Kur'ani. Wakati mi harumwa Madrasatil Najah, udjumu ntsudjuwa mwinyi pvala, tsindja shioni, omwaha pvili ndo madrasa iyo, au ndo mwaha pvili, au ndo mwezi wa 8. Tsirende ha mkufundi, apvo tsibeya, ndja pvanu mwana na tabia mbe mwana mshe uwo. A wallahi al-azim, ntsumvaza nguo. Sha ngamombo izo yadjipvaza. Thaniya ni sindifu bo mbaba. Enga zidja leo ngandzo mndru hindri. Mndru tsodjukubali ke Ngazidja. Sha amba weye mbavu nya fulani basi. Yo utsomo mbavuni hatru mdjini hatru tsi hindru. Ola mwana mbude. Utsomdjuwa, nenda uzise wa Ngazidja, ena sura hatru fa uwondo. Ole mwana mbude. Soyo tsukazalwa Moroni. Ye mwana Mitsamihuli. Ye mwana Muhindi na bwana. Amwe Mitsamihuli ne Hamahame. Ne Bambao. Ngudjo kahamba ye mdahu. Djobe Moroni. Emdjuhu wa Said Hussein. Amwe Mbadjini jimla. Ngudjo hamba ye Mitsamihuli mbaba he, azola ni mbaba Mitsamihuli. Wonde dhwamana daula lazima tsungu ya tende daula nyulewo. E mwanadamu udjo djikubali, Mkomori, yadjitolehe Komori. Sha inu udjo kahamba, yende mwana. Mndru adjina tsidjo hunu ba hundru ho, hundru hangu nazalwa mi dje, wotsi mlezi wa leo namba luka suntaraji. Oh. Faisal, amfikia uri djabula uri pangisa ndo. Katsina maneno ledje yapvo, Faisal Souley. Ukinaya. Ngam amini. Era ifu Djuma djau. Naam. Mwanama, Mze Djuma, karadi ntsi djetse hombe ukaya, mndru kandande wa pewu. Au wo inde mwema, kanizo ndzao yambe, ene raisi hau nde ma gouverneur. Namwambe tarehe ya hamu. Mi Mze Souley, tsika votewa, tsimlaviya ni amini. Usina kanga ze dhwamana. Tsamba tsina udjili hata tsone. Nabeka. Ati tshililiya. Naam, zile za dhwamana. Tsistehi sharia sha kanentsi wakati. Kamuhimida Mungu sha badili ha leo. Mungu ya djangi ya parinse amani na mwaliyano na mabadilio mema ya mkayo wa akiba, ndja kwamba la akiba. Wakaye, wataalamu wa akiba ngwazambao, apvo mtsu na djirépéter. Sha tsambe mahamili ya Azali, hadjishindi kodjomba ndo djina waka ma président mandat. Yele mana kamba ke mzenda. Djabu na ngoka ya tharwa, ntsu hamba daye kabaila. Kwa kabaila mwintsi no ntrende. Nguna djane hena mzima ndani ya djambili ya izo bahe. Aka ukabaila, tsideze na sabane kabaila mwanadamu watwaniya, nde tarehi yahahe, no uaminifu wahahe, no uadilifu wahahe. Weye karamba tharwa gouverneur, ngari aminiyo, ezidjirisiwao, apvo, hapve madhwamana jimla jimla wahe daula. Reka isiwa, reka kadha, ha Mungu he malezi kana ufanya djari. Kana ufanya twabiya. We mwana lelo ulona haya. Yendo mana kadha kadha ya tsufanya dja wasaya. Kadjaka pvontsi dju, yo tsi fardhu ka mpaka ike mndru aishi pvontsi dju, ngari aminiyo e malezi, e huluka, o mwendo. Par contre, mwanama, wahe radio ya Mbeni, pvanu, dja pvanu, eza mndru na mndru kazamba, sha muhambiyo kaya. Naam, e ardhi la yo ya hangu. Irengwa ne daula. Tsi halala no mwanama kana unipvwa he milki ya hangu harenge. Eza hangu naye, ngardjo zamba pvo ngudju. Mimi ngamina haki ya ushitaki wakati ndjo kahandza. Tsidungu hata nshitaki hata djo ndja shitaki ni makita singayo ya. Sha ngamdjo shitaki, ohandza he mizimu. Kondo djino djomba. Boni bali ya naona zalika nshitaki na hundra ye dodo. Etsi de kiye baki ya. Ye imani yahe ne nzembe ya zahe ne zuko. Ntsengo za arenge. Ye suala la hangu. Ne mwanama Hassan Hamadi. Ngamuhidiyo Mwenyezi Mungu. Hakaya baada tsone tabiri ya ukaya nende na una Hassan Hamadi. Tsi tabiri, tabiri, ndo ndrongo hangu. Yankili ya hangu yamba natsahe Hassan kudungane baga jonda. O wandru na wapara na wambiya ngamina msafara mdjo ndungane na nyi ndo ndo no wayi. Le secrétaire général du parti, le conseiller du bureau politique, weyo Poradidi Amada, weyi Mumina Habudu, wo mdjini Ndzuwani, sha tsi le shisiwa sha Ndzuwani. En tout cas, udjo rongole Ndzuwani, yo nde dzina Ndzuwani, yo ya Komora mdjo djo rongole. Rundo Hasani Rabezo Raha. Ridja rifanya mkataba. Ko mkataba wo tsi kanda mi naye na Hassan Hamadi na Abdul Wahabi Luka wadjapva, wadjariba lingo. Naam, e namna daula wi. Idjo ka urumishi, lazimu ye. O mkataba, ye djawabu, nambe wazee wahangu. Amwele daho la mrudjaye. Wakati no kati yo ni mze, basi Selimu. Wakaya, mze, waka marehemu Mukhtar. Wakaya Sagaf. Mashababi wakando. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa hakadha. Umar Tamu ntsosheleya. Waka Umar Tamu, wa hakadha. Nana mashababi. Waka Docteur Isila, wa apolitique, waka social. Watsaha uka ondro zize vote, Pvakentsi mkontsi wa daula handa, dangu, ngezi tsiwambia kaizina ukiri. Watsina mnyanyara. Na mi tsiwambia he ulime wahangu. Ho ulime wa Abdul Wahab. Ho ulime Général Salim. Ho ulime wa Hassan Ahmadi. Ikao, wawaili kwadjaka pvanu, sha tsi wa téléphone rihadisi, rirenge ahadi. Rikantsi barabara wakati wa mi présidence yahatru. Rizamba, maulida zinyenyeza. Baanda simwa, ngaridjo ukantsi, mfanye mkontsi wa daula. Ili rone zikire no sokiri, rirekebishe ili rifwankale ride haraka. Basi pvwadja yapvo, amrechebe izo kamba ndele suala zimtsuka nyenza nyenyeze zinu mwelewe ukaya, pvanu zinu siasa, mndru katsodjuwa hamba ngwandzo yake candidat. Mndru katsodjuwa neka hatsodjuwa hamba ngondo candidat. Yo haki yahe. Sha ika kudja fikiri, docteur député Moumin, ngwandzo candidat ndo mdje hufanyie programme de gouvernance. E mndru mdzima yapvo ulo opposition yafikiri ya, pvanu ramba Azali harumu. Harumu ndo harumu nayi, en tout cas, e maha mili ya mwiso yahahe, ishiya e maha mfukare yahahe. Ishiya e maha mfukare yaho wandru wadjina. Eze ndazi walombo kazila projet zahatru, zila rangu wakati ndo gouverneur shisi wazika pvala. Rirwadiya na ukaya, eze suzi, eze ndziya za bapvuni, sha ze ndziya nkuu zo za sirikali, neze projet za zina mudo tsavu mdjo, yo rangu hale. E yashinda yafanya, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي. Heye, ezi ngu tsipvala matsaha. E mwinyi yarenda kamba hazo yarenda. Owandzo yarinike mbepvo maulu yarambie namna djoka hifanya radjo mhukumu maulu. Eza mna Hassan Ahmadi na mkali ntsi zambe. Akoze tsimwambia ni rangu hale ukaya. Ashe yo shingazidja kena bwa tsimlapviza. Banyi hondzo waulira. Wale ka Ngazidja mndru wadunga nda mndru hamzine tsobe mndru afanya mali tsi ndo ya muwa. Hassan Ahmadi atsife. Tsidjo nubo katsamba, tsamba Mwenyezi Mungu, atsife. Sha, na rige dure ndjema. Awa mndru afunga mna mbuzi ya hafa mndru kafungu. Tsena. Rebeka. Aurede nayi. E ureda mndru na yindi. So ndapvo mwaraliana. Wadjamba zila zo, ohandu zaho. We mwana mshonya fulani. Yende mana zila za hadjo, ndo za zembu za hangu, le djendo la hangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.